Acḥal d taḥbibt i k-yeǧǧan, acḥal d aḥbib i k-ifurqen. Xas akken lemleḥ teččam, ɣas temyuṭṭafem ifassen, imi tayri si lǧiha-k kan, zzi-d ɣer wid k-iḥemmlen. Rebbaɣ-t-id akken zemreɣ. D argaz n yiseɣ d tissas. Ur d-cqiɣ fell-as ɛetbeɣ, sserwaleɣ fell-as layas, mi nwiɣ yid-s ad ɣelteɣ, kunwi theggam-d leḥbas. Nekk yid-m a tamelḥant deg uẓru n ṭhur, imi ar yimi uqbel ad yaddan ccix ṭhur. Massi d Ɛmer, ils ont fait un travail énorme. Il faut les encourager, les soutenir et venir les voir pour comprendre le drame qu'on vit. Parce que c'est un drame collectif, c'est pas un drame individuel. Ils portent ce message-là. Et ce message-là doit être entendu partout. Aṭas i d-igren tiɣri i wakken ad d-ffɣen imeḥbas, ama d Ḥasan Aḥras ass-nni, ama d Belqasem Lwennas mi iruḥ ɣer l'ONU, ama d nekkni mi nmarci le 19 avril, ass-agi, Massi akked Ɛmer i d-ssawlen akka sur scène di tceqquft umezgun-nsen, i wakken, donc s tẓuri, ssawlen-d i wakken ad d-ffɣen imeḥbas. Ilaq akkagi ara nili, akkagi ara ilin Yiqbayliyen, ɣas ma nemxallaf, nemgarad tiktiwin, maca Iqbayliyen akken tebɣu tili si zik n zik, ɣef tlelli i kkaten. Ihi, tilelli ulamek ara d-nemlal fell-as ma yella nesɛa imeḥbas. Ay atma, amek ara tṣebrem? I lbaṭel tḥeḍrem, teẓram anda i wwḍen lecɣal. Tikkelt-a ma nessusem, lebḥer a ɣ-yeddem, a ɣ-yawi anda d-nettuɣal. Ihi tasusmi dayen, ɣlan yilmeẓyen, ddant ala tilmeẓyin. Ay atma, ay atmaten, uzzlen idammen, ur d-qqiment tefriwin. Kkret ay Iqbayliyen, ncemmer iɣallen, leǧnas merra ɣ-d-walin. Mi tt-walaɣ, ḥusseɣ d akken teɛna-yi temsalt. Aṭas les messages i d-sɛeddan daxel. Hedren-d ɣef wayen iḍerrun, ɣef wayen yeḍran yid-neɣ. U même taggara-nni daɣen-nni rẓan kra les tabous. D taceqquft anida iɛad yessemlal iḥulfan n teḍsa d imeṭṭi. Nwala-d anda i nedda, nwala-d lǧerḥ-nneɣ, nwala-d anda tazmert-nneɣ tefcel, nwala-d ahat anda i tuḍen icc-is. Meɛna daɣen, nwala-d taggur usirem, nwala-d amek i nezmer ad tkemmel tudert, akken yebɣu ilin iɛewwiqen, akken yella wugur. C'est le genre de spectacle vraiment qui manque, ama dagi, ama di tmurt, le théâtre engagé. J'espère que les comédiens, les metteurs en scène, les scénaristes, ils vont prendre exemple. C'est le genre de spectacle où la barrière de la langue, elle est pas grave parce qu'on comprend tellement de choses rien qu'avec les intentions et avec tout ce qui est mis en place, avec l'intensité de jeu et j'ai qu'une envie, c'est de lire la traduction. Mer ttafeɣ ad ilint tsuqilin uxeddim-agi ar tutlayin nniḍen, i wakken leǧnas akk nniḍen ad d-walin ayen yettidir uqbayli, uɣref aqbayli ass-agi, ayen ttidiren ladɣa imeḥbas-nneɣ, imi nṭerren, d lbaṭel iɛeddan fell-asen i d-ḥekkun. Ad sen-iniɣ tanemmirt, afud igerrzen, ayen nezmer ad sen-nexdem aql-aɣ dagi.